This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asiniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga.
Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ang lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. And Country Best International is urgently needed. Interested applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat nating bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Arangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Provincia Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. And of course, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning China. Siyempre, good morning Kirapi, good morning Castilla, good morning Daraga, good morning Ciudad Can Legazpi, good morning Ciudad Can Sorsogon City, Ciudad na City pa. 41 minutos makalisan alas 5 din pagkaaga, digdisa na yan sa Arandar Net News and sa Bicol Net TV. Magburuhak, urunat kan sa tuyang ugat sa bayanin mainit. Mga karandar, mga kasurog, live na live kita sa duang istasyon Giraray. Medyo natab ngunya na sa tuyang technician sa Bicol Net TV. Siyempre sa pangaran kan Bicol Net TV sa panginginot ni SM Maestro Nalatuon and sa bilog na pwersa kan Bicol Net TV. Yaon dyan sa luwas, mapabot nin Bareta ang patrol numero 2, Tunike.
Yan kun na naghahali ng una sa Kamurawayan. Siyempre sa persaman kan na Arandar Net News yaon dyan sa probinsya kan Sorsogon si Karandar Friend Mendez. Kun bako busy. Pero oni na nagpahiwatig na so taga probinsya kan Albay. Tambay niya, tambay. Kopya. Ito ni kay kopya. Ay petsa otsunakan bulan na Hunyo 2021. Lord, thank you very much for waking us up and thank you for this brand new day. Please guide us always. Thank you po. And siyempre, baguan gabos, pirming sa inutantaan, mahal na Diyos. Basahon taan sa tuyang Bible reflection sa aldaw na ini. Iyan kun kayon ay adko. O ninatabi mga kapatid sa pananampalataya, mga kapatid sa Romano, ano po dyan? Roman Catholic. Ito na ang ating Bible reflection for the day. Hunyo 8, 2021. Martes sa ikasampung linggo ng taon. Asin at ilaw. May asim yung lasa. May asim ka pa ba? Madalas na biruan na ang ibig ipakahulugan ay ang halaga ng isang tao. Sadya nga po ang asin sa mga kaunahang kasaysayan ay napakahalaga sa buhay. Dito pinapaabot sa atin ni Jesus kung gaano tayo dapat kahalaga. Valuable. Tunay na ang bawat isa ay mahalaga. Kaya nga sana ay matutunan ng lahat ang pagpapahalaga ng buhay ng bawat isa. Mga kapatid sa pananampalataya, mga kapatid sa Roman Catholic, kayo na po ang, o kaya kanya-kanya tayong interpretation sa Bible reflection na ito, sa araw na ito. Okay? Ang Bible reflection na ito ay hatid sa atin ni Father Cheng Sorbano. Father, thank you very much. Good morning. Ay mga karandar, mga kasurog, pwede tabi ka mo magpartisipar sa programa sa pagi. Sana sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Pwede dabi digdian gabos, greetings, paabot ng mga impormasyon, mga bareta, mga pangyayari, nangyayari dyan sa indong kapalibutan. Pwede tabi din dyan ipaabot sa pag-type sana dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Oy, good morning sa Tropa Pips sa taga Bicol kami. Oy, mga membros kan taga Bicol kami, pwede tabi, pig-post ko, pig-share ko ini sa group na programa. Bako sa naduman kita pwede magpara greetings sa group, sa group page or group chat, pwede man tabi digdi live digdi sa Arandar Bicolandia ang mga greetings po nido mga membros kan taga Bicol kami. Wherever you are sa Bicol region or wherever you are sa sa Kinaban, sa paagi kang programang Arandar Bicolandia, pwede tabi ka mo digdi magpaabot nin mga mensahe sa indong mga kapamilya, sa indong mga amigos-amiga, sa tuyang ka membro sa taga Bicol kami group.
Okay, and siyempre, good morning man kay George Graho na nakaantabay na sa oras na ini. Mabuhay Barangay Kirapi, kumusta kita dyan? And kay Miss Eden Bilando, ang manager kan ano ini, existing pa ba ya ito? Manager ini ko niyan kan recruitment agency. Kung gusto nindo mag-abroad, magtaramsa na, mag-message sana sa Randar Bicolandia, tay paabot adigdi kay Miss Eden, ang manager kan, ano ito, pigplay ko pa sana, Country Best International. Ayun. And kay Pading Clarence Sintalan, good morning Paday, na nakaantabay naman. Kumusta ang manok tagarusigan dagdag ha? Bay sana, padakula sa ng padakula yan, tagaro ikan ang producer kan na Sorsogon, pag-abot sa egg producer. Petsa kan bulan na Hunyo 2021, so mga nagasilibrar tabi kan sa indang mga birthday, happy birthday. Sa anniversaries, happy anniversaries. And of course, duman sa mga nagapiesta, happy fiesta. Pero sabi baga, dengo na kan mga mass gathering. And of course, duman sa nagamundo na mga pamilya, lalo na itong may mga kamerang na pamilya na nagparam na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan mga karandar, mga kasurog, kung kaya ang programang ini nga Randar Bicolandia nakikisumaro sa indong pagmundo. Condolences po sa may mga gadan. Bueno, bago ang gabos sa oras na 49 minutos makalihis ang alas 5 din pagkaga. Kuwauntang unaan, primerong bulos kan impormasyon. Ali dyan sa luwas na apodan tanah ha. Apodan tanah. Garod, une. Ini kun may pang-apod pa ini. Alat nga na taday pa pala nakachak-chak doon. Ay, napangyari. No. Remate. Bakong Boy Scout na ayaw na, nag-ring na. Sabi niya tambay. Hello? Yes, sir. Good morning. Ay! Sabi mo nga tambay. O yan na. Good morning, Tabi. Tuneke. Ano lamang, kumusta ang pirang banggi? Poon birnis na banggi, hanggang kaswapo na banggi. Medyo, siyempre, yaon sa tahaw kang kamurawayan. Kasi ugma, medyo nasubrahan sa kamurawayan. Garuday mo naman sinunod sa mga krido kan kamurawayan. Dapat pirmihan nasa. Nasubrahan kita. Kaya di kita nakapag-buga. Kasugma. Di nakabuga pero nagpapos nga. Yan. Dari araw kaya. Okay, kumusta mag-agata? Ano kami sila pertiman ang mag-aga digdi sa Terminal Distrito Kanal Baitang sila sige. Dahil lamang dyan mga untoward incident. wala kitang siguro sa tuyang nako ang sa tuyang paglibot-libot sa tuyang pagantabay. Wala kitang na-receiving mga untoward incident digdi sa Terminal Distrito Kanal Baitang sila sa nakalipas na 24 oras. Ay, very good. Ipasalamat yan sa mahal na Diyos. Iyan ang pigapod na good news. Kayto kasurog to ni Kay. Pag mga araw ka na, kami baga, kan reporter man ako, nagasaramaan kami kan mga taga-ibang istasyon, kan magbulit-lit baga kan blatter, police blatter, naatab. Pag dahil mga untoward incident, matuninong, so naging, so kapalibutan, so nakalihis na 24 oras, mga mamundoon ang reporter.
Roger, Sabi na ka. wala, Oo, pagod nga, maluyang yan, dahil nga yan. Ako, pag-arog kayo ni, sa kuya, good news yan. Sabi ko, ayos. Sa kuya yan ha. Tama to ninong, bakong ayos ay na. As reporter kasi, pag unanin da, bad news is a good news. Roger po na. Sa kuya iba man, arog kayo ning matuninong, ay very good news ang sa kuya. Kaya, Oo. ang pagbareta baga kayang kayo so matuninong orang mga pangyayari sa nakalis na 24 oras digdi sa sakuyang area of responsibility pasalamatan tanmal na Diyos arog kaya na kuminadali so iba maluyang bot nahali sa police station na duman sa iba Mahanap ba? mahanap kay maraut na barita. Ika, ano man sa imo pag-arog kayan? Oh. Kuya, pag-araw kan siyempre, pasalamatan ka nga nito. Siyempre, maski puro pa paano, sa tao kang katuyang kinahampan, matuninong, 30 man girarahi yan. Sabi siya rin, good news, parehas kita, good news yan. Good news para Yan. sa Pag kuya. daing nangyari, good news, bibuga yan. Oo, apira na sila kung sa sarong bagay, na daing nangyari, yaon na duman, pero daing nangyari, bad news. May naumaw pa dyan. Ha? Pasalamatan tayo ngayon, mal na Diyos, Right, ikadua, ang mga kapulisan, mga otoridad na naghinguhan, na maging matrangkilo ang kapalibutan sa nakalis na 24 oras. Apira, Right. kaining ipinablater kan sarong lalaki. Yeah, namin ka, araw kayo ang tabi sa ang dabis mga. Ayun. Siyempre, sa mga may iling tamo na pag nagtatrabaho man sa mga kapulisan nga to and actually sa mga elected official na mga nasasakupa. Iyo baga. Digdi sa daraga, mga mahigoson, ang PNP. Uday akong masabi. Roger. Sa pagmantinir kan na katrangkiluhan. Pastor din. Ayos. Digdi sa muya. Hindi na sa ibang lugar. Oo. Bad lamang iyo man. Okay. Sige, Pat. Okay, kami sa tayo sa mga dugang na informasyon, labyog kitaliwat sa Islam Provincia kang Katandaan Aha. kung sa tabi siya tayo nako ata so informasyon kung sa so pinagpunan magatabi siya ay kahit kung panggagadan kahit kung sa diring ama sa iyang duwang aki Okay. Ano ang development kayo tabi? nako ata so development report kung sa tabi siya tayo nagluluwas na dagit sa iyang agom na OFW ang naging ugatabi siya tayo sa panggagadan niya ni iyang ama duman sa iyang duwang aki sa Katanduan Gustong sabihin tabi kasurog ton an agom kay to OFW. Roger. Pero nasa luwas ka nangyari o yaon sa inda? Yaon sa tabi siya tayo. Okay. Oo. Tabi siya tayo, ang nagluluwas niya sa investigasyon kang Baras Municipal Police Station Mhm. na iwal mag-agom ang pinagtuturong dahilan sa panggagadan niya ni tabi siya tayo kang pamilya sa iyang duwang babaeng aki Aha. sa barangay Western Poblasyon, Baras Katanduan kang inilaging Hunyo 3 Huwebes. Oo. And sa report, halin na suot na iwal, nag-iiwal tabi ay ining suspetsado itong sa iyang agaw na dahil na pinagpangaranan itong agam tabi siya rin. Alagad itong suspetsado na kuwata si Bilog na pangaran itong si Errol Trasmanyo Oo. and itong sa iyang aming agam na OFW na subuot lalo ng makipagbulagan dito sa suspetsado tabi siya rin. May diferensya ang payo. Patal ano? Oo. Kay wal suagom kada nun suaki tantarado. No? Roger to the tabi sa naye. Okay. As in, ito nga nito kami sa magigirong-duman na gamit ang sarong kitchen na and kurang beses na pinagpapaksa sa suspitsado ang sa iyang duwang aki sa iyang residensya. Oo. And pangunan, na pa ini sa presente na sa hospital pa ini nasa kita ng suspitsado dahil sa pinamong bala sa hita matapos na baluon na atasihan nga ni ang nag-responding mga polis. Kasi ngunyan, naka na itong maatubang ini sa kasong double parasite tabi sa raye. Oo. Alat nung kan pikasaksak sudwang aki. Nasampangan kan agom? Yan ang ito gali so agong tabi sa raye kani nasa luwas pagbalik niya iyon na ito ang sa iyang naabutan tabi sa raye and nag-apod siya sa Patura kang polisya. Okay. Mm.
kang mangyari ang incident. Ayun. Takong nasampangan ito, imposibleng daing gibuhon na depensa, an ina, ano? Kunyan nga, sabi ko kasorog taon, takon niya on so ina, imposibleng day gumibo ki depensa, napigasaksakan sa iyang aki, na an manok nga ni, pag kinarawan mo an siwo, biyong paspagang kakan, ago na kan, iyang pakayang tawa na. Iyo tabi siya. Correct. Okay. And kung sumanok nga ni, may tuturing kang Iyo. napaka-dangerous animal baga si Ray pag may aki or itong may siwo. Buda, sa bagay, an manok, ikadwa sa pinakamaisog na hayop sa kinaban. Roger to that. Oo. Nito sa tanto tabi si Ray sa banwaan man kang malinaw, kung sa intabi si Ray, 17 katao man ang nadakop sa illegal na tupada. Ay, Dahil na pag naranan itong mga nagkakapira, alagad pangaranan ta, ining sarong incumbent na municipal councilor ay, na kasabay duman sa lamisador as in organizer tabi ka na sambitan ng patutupada duman sa Labnig Malinaw Albay. sa madaling sabi, ang nagpatupada si Kagawad. Roger to that. Municipal councilor sabi siya na pinagbistong si apo doon tapang honorable na Bako man honorable na. Dishonorable. Dishonorable Abner Espera Cargullo, 52 anyos, may agong, incumbent municipal councilor kang Malinaw Albay. As in residente tabi ini si Raye, Campurok Size, Labnig Malinaw Albay, Tapos, lamisador, organizer. ay, si Kagawad man ta nagapasaway. Ata, nagday man pwedeng ngunyan ang mga tupada. Tamay cellphone. Roger to that. And yun na nga ini, kasabay ang siya supang 17, kasabay niya so 16 pang mga kalalakihan na nadakop tabi si Raye Oo. sa pinagkonduktang sa illegal na tupada sa Purok 5 Labnig. Pasado alas 10 ka nakaaging Sabado, Hunyo 5 tabi si Raye, duman sa naunang bita ng lugar. Oo. Kaya sa mga arog kini, sa mga nagkakapira pang mga elected official na naggigibuning mga siring kaining mga aktibidad na ipagkalalagyan kayo arog kay municipal councilor na tirada na tabi si Raye. Sabi, pag-arog kayan, pati so kapitan, iyo kakasuhan. dapat siguro si Raye, tama yan, na dapat pati sa kapitan, tapos posible man daw niya yan aram. Oo. Nasa Sa- mo? Sa 5 pa siya ng katawang magtelepon-tipon, medyo magkakaigwa ka ng pagdududa dapat yan. Roger, buda, mailing mo dyan, pag may nakaparadang mga motorsiklo na sa maawot, automatic, kung bakuan Roger. illegal laging tupada. Roger. Kaya sa mga siring kayan, dapat maging maikmat man ang barangay kapitan and as well as ang bilog na barangay council pag abot sa mga araw kanila, lalo na ay daw ning Sabado or Domingo sa yaon dyan sa pagbiyo kaning mga parabula. Actually, kasurog to, mga arog kayam, dahil pwedeng, dahil talaga aram kan kapitan. Roger. Iyan bigta taramtangan na nagtiripon-tipon, dahil aram, dahil lamang Roger. magduda, naraman nga ni kan pulis, hindi pang yaon dyan. Roger to that. Kaya iyan pinag-isabitan na posibleng kung may pagkaisiman, kundi may pagtataklob na pangyayari hanggat sa uminabot sa puntong pulis na ang nakadiskubre tabi si Raye. Roger, tan sabi ka kapitan, totoo nga yan, ang problema nga, makulugod talaga nga sa payo, maging kapitan, lalo na nga sa panahon na ini. May nakaistorya ako kaam, Roger na to that, kapitan, tabi si Raye. nata niya ako, mga sutil talaga nga yan, daw ang yataraman mo, minauro-irinutan sa na nga yan, pag dahi ko na nailing, iyon na, napuro ka na kimanok na may tambon. Dahi ko man nga masaway pigtaraman ko man nga yan, no, di sutil talaga. Ang napapasubok niya, kapitan niya, kung makandidato ka pa, dahil na lamang nga yan. Roger. Kaya ikan man ang sarok sa mga nahihiling ka, lalo na sa panahon ngayon, tama ka,
na bako madali ang pagiging kapitan alagad pwede man baga maghagad ng asistensya sa pulisya in kasong day magsunod ang mga sa imong nasasakupa. Siguro. Magsala, sikap ang nag-usip ka. Roger, maray. Dahil nangyako nindo yung pag-imbulto sa kaso, ha? Uni, Ah, kasi numi. taon. Victor Raman ko nang ka mga sutil. Uni nga nagatrupa na dakupanan nito. Ayan. Maray man iyan sa iyong lakdang na ginibo. At least nagibo siya ng ispersos. Ay, baga. So yan kami sir, ang mga dugang na informasyon alibig sa kuyang Lokaston Patrol numero 2 Tony Finiste, Kasurog, Bicolano, Worldwide. Okay, thank you very much sa Kasurog Tony K sa imong mga impormasyon. Kung kaya, mga kapitanes, ano mga municipal councilor pala na, no? Jesus Maria Joseph, imbis, ano ka nakaan? Abir daw. Pag kinasuhan ka, dapat mariglar tulos yan. Dipisil talaga maging opisyal. Ang panggagana pa sana, dipisilo na. Pag yaw na sa laog sa bagay, paano man kung maasa ka sana sa honorarium kan bilang councilor, talagang dapat may sideline. Lalo na kung si councilor may side bit. Di ba? Okay. Ay, good morning kay Mading kay Kagawad din si Mading Kagawad Rose al Lapad Latunyokan Barangay Kirapi. Good morning tabi Maday. Kumusta an sa tuyang palibot-libot? And siyempre kay Joy Loria kan San Jose, California. Good morning, Joy. Ano na lamang diyan pa ang sitwasyon sa California? And siyempre kay Marilyn Arsiga Magdaong kan Barangay Kirapi. Good morning! Yugon mo ito, ano? So, pigbarita pang saro ni Kasurog Tony K. So, nangyaring pananaksak sa sadiring duang aki. Iwal palang ki mag-agom. Balingan so aki na day lamang ki kalaban-laban awinda sa imo di sa ito ngaran Kasurog to ni kayo ngaran ka ito pirting tatampaon iwal ki magagum sakripisyo so doang aki anong gustong sabihon bako mo ito aki iwal, selo siguro. Baka daing pigtawan kipang tupadakan agum. Pero sala pa rin. Suma total, salto ka boboy. Salto ka nonoy. Magdosa ka. Maringani binadil ka sa bitis. Bako sa payo, takon sa payo, kasaro ka pa sentensyado. Okay, mga karandar, mga kasurog, ang oras 5 minutos makalis na alas 6 din pagkaaga digdi sa rayan sa Bicolnet TV and sa Arandar Broadcasting Services. Bago kita magpadagos kan sa tuyang mga restorya, mapatalastas daw na kita Mabul tatabi ang programa matapos na ang nagkapirang patalas-talas. Diyan sa nakamo, mabul tako. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GANS, technical, vocational, livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer system servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science
Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the register, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Hawaii during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th Regional Placer, Mr. Steve Ceresa. Congratulations to the new electrical engineers, Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, around Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And syempre, ang oras na yan, natod sa Satuya kan full colors printing press and photography. Full colors printing press and photography na makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi. Full colors printing press and photography is owned and managed by Reggie, Mr. Reggie and Ms. Rosel Marcelo. And siring man na oras na yan, atod sa Satuya kan Al Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Madaling hanapon, tayaw sa na yan, Kahilera kan, Bicol College. Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya. And pagali nindo nin Al Aluminum and Glass Supply, magbalyo ka mo nin tinampo, mahiling nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan ang law office kan, abogadong servidor kan, banwaang kan dargana si Attorney Joey Marciliana. Kaya pa nindo nin legal documents, legal consultation, legal advice, magpa-share sana sa Marciliana Law Office. Hanapon si Attorney Joey Marciliana. And siring man to naghanap ka mo nin rent-a-car. Kundi ang aking gayon ni Attorney Joey na si Charles Joseph Marciliana. CJ's Rent-a-Car. And syempre, good morning and mabuhay ang Inner Wheel Kagsawa Chapter sa panginginot ni Sis Cha Barbacena Marciliana. Oy, kung nanauto nindo, igwaki mga diferensya, daraon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Purok 5, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. RB Brothers Car Service Center, ang mapakaray, mairahay, maayos kan sa indong mga sasakyan. Hanapon sana si Doc Boy Gulyem. And siring man, kung ang gusto ninyo magtana nin mga luto, mga Filipino cuisine, magpasyar sana sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha and managed by Miss Ignalyn Arionday. And siring man sa nagakarapi-kapi na sa oras na ini, sa bayan, din mainit asin masiram na tinapay na bababakal sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Ciudad Can, Legazpi.
madaling hanapon ini takampang sa Naininggayo kan Ayala Mall. Oy, ang tabayan ang pagbukas kan bago nindang branch dyan sa Central City. 10:15. Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Marianne Artiaga. And siringman, native na manok, adobado, tinutungan, tinola at iba pa. Matatanaan sa na yan dyan sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. And siringman, ang tabayan, ang pagbukas kan Sushi Cafe and Resto Bar dyan sa Purok Sunflower, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. And syempre, good morning sa Sunflower Boys. Good morning, Tropa Pips. And sa Parts FII Castilla Chapter sa panginginot ni Commander Jomar Hardin. Ay, kung naghanap ka mo na kay safety, sa saindong household, magamit nin di kalidad na LPG, magamit nin gasul, nagaagi sa tama sa quality control, as in may regular na inspection. LPG gasul, mababakal sa Top Gas Gasul. Diyan sana sa kataid kan Petrones sa sentrong Banwaan kan Daraga. Top Gas Gasul is owned and managed by Brad Ato Lim. And syempre, good morning sa satuyang mga Tropa Pips dyan sa New Jersey. Kay Sir Idol Mr. Macholito, na nakaantabay, marinal daw sa imong idol timingon. Ano, sir? Okay, kay Sir Mr. Macholito dyan sa New Jersey. Good morning man tabi sa imo. And siyempre sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vic, and kay Myra Ligaspi. Mga karandar, mga kasurog, buwelta kita sa programa. Nakaminaantabay pa sana si Consi Boboy Llamera Marantal. Saro sa Tropa Pips dyan sa Sunflower Boys. Oy, what, Boboy? Good morning sa Tropa Pips sa Sunflower Boys. And si Irony Udidip, nakaantabay man. Good morning, Irony Udidip. Ano apelido mo? Udidip. Sweet na talagang kinabananaw. Di bale? Okay lang yan. Ay, kaswapon, mga karandar, mga kasurog, kunyan, labo-labuntan, natatiwad mangyari naman. So, nangyari kaswapon na dahil lamang kita madali naman ganito matapos. Basta, pinugto kan na APEC. So, sa tuyang programa, an maraota. Pagluwas ko sa studio, nag-ilaw na. Nagkakuryente na. Alangan man bumilta ako. Tatapuson ko sa ng programa. Yan ang problema. Dahil man ki-advisory. Pero, minapaltok siya ng bigla. Apira kan advisory, ako, okay man ako sa APEC, dahil mga amigo tama na ni iba dyan, lalo na si Chapat, dahil akong masabi. Kaya Chapat, okay siya. Ang problema, Chapat, medyo, ako, nagabase na sana ako, pero dahil ako dyan nagakomentar kung ano-ano, dahil, maski sa Facebook, dahil, naulog sana ako, sisakayang ko sana sa mga comments kan iba, pero nung kang personally, medyo kaoro istorya kadro daw pang palad taman ini si Chapat. Although pigihinguaman nga ni kan APEC na mapasiram ang sa indang serbisyo. Alagad, dahil talaga napapasiram. Kulang sa bukag. So, nagigiulok ako pag may mga post ng may mga oro advisory ta. Pig-screenshot ko nga ni so mga comment. Mga babae, napapamuda. Maray kun mga mudang mga pasimple sa nada, talagang rapsak na muda. Pig mo muda ka mo. Babae yan, so mga daing mga nagamoroda kan panahon.
Pero oras na napag-restoryanan, apik, minamuro da maragsipo na mo dapat eh. Siyempre, sabi ka ni ba, nagka-route na susayin ng appliances, kakaburo brownout, na-route, kung ano-anong epekto, mainiton niya ang panahon, tibad niya madismayo kita kayo eh. Iyo baga. Kaya, delikado man, lalo na talagang mainit, baka ma-heat stroke, dipisil, kung daing kuryente. Importante yun ang kuryente. Alagad, dahilan nga ni sa kung ano-ano nasa ng palusot, pero still, nagba-brown out man giraray. Every week, schedule na yan. Sa lugar may, schedule na yan every week. Kaya baga, nag-post ba na ako? Minsan mauyam ka man talaga. So iba uyam muno ng maray. So iba nauyam. Arog sa ko, nauyaman ako ta siyempre. Dahil naaram kung ano na talaga ang pinakarason kung nata ini. Tama pa ba ang supply na pigpapadara kan supplier na kuryente sa APEC? Ta ako kaya nagdududa na baka dit nasa ang pigpapadara, pigbabaranga-banga sa kada lugar. Tatibad tambak nan utang kan APEC duman sa supplier. Ayan, duda ko man sa natabi. Kaso dahil lang gayon pigtataram kan APEC. Ayan sana, duda ha, dahil man ako sure dyan. Partapig base ko sa tubig. Ang tubig digdi, usain man na lugar, basta nasakupan kang prime water, iyan ang pigbasihan ko, napiador distribuer, baranga-banga, ang ngunyan igwadigdi sa agadae, sa iba naman papabuloson. Iyan ang pigbasihan ko. Taday man kipinag-iba, mga kaarandar, mga kasurok, day man kipinag-iba, ang duwa, halos parehas ang pahit. Kaya nga ni medyo na kunyan kita duman so post ni congressman na Pido Garbin na gano'n nagkunyan lang ako. Natatabi si congressman Pido Garbin. Ang pigtatawan sa ng atensyon, Suligas City, na congressman baga siya, bako man siya alkalde. Dapat bilang congressman, pigriparo niya man so iba, naandaraga kataid man sa nabagakan Ligaspe, ng problema parehas, posibleng dahil yan aram. Congressman, kan bilog siyang Pilipinas, ta party list baga. Tapos, tatawanin solusyon, kinahuro na da siya, may nagdumanda sa opisina niyang, taga Philhide, ay taga Maynila yata ito. Na iyo ang mapakaray, kan supply, nin tubig sa syudad kan Ligaspe. Nya, Congressman Tabi, Pido, kumusta man so sa daraga? Baka, kaya di pisilo na lugod, magparaburotobo. Araliw na lugod ang congressman. I-simplify sa nakuta na, sa tuyang gobyerno. Puro sa na-gobernor kada probinsya. May gobernor, aliw ng congressman. Pag may instruction ng presidente, para po ang gobernor. Warali na ang congressman. Pang ano-ano pa man ang congressman. Ba? May legislative body man ang probinsya. O halimbawa, igwaki, kunyan magiribo so legislative body kan na probinsya. Ang board member nga ni, kuta na dahil na iyan. O sa mga kunyan na sana, sa mga syudad. Yung baga, sarawong-sawong lamang, iyan ang pigaapod na pang personal na interesa na iyan. Digding niya ako sa Ligaspi, tama kandidato niya akong mayor. O ibang personal bagang interes. Kaya sa mga pag-iriba na makapido, day ako kikadukot na politiko, digdi sa Albay, wara. Day ako ki mga pigadepensahan, day. Kaya so mga tama na politikong mga pag-iriba sa broadcast, pasensya na po kamo, riparo lang ini. Tama mambagan riparo ko, bako man sala. Congressman ka, diyan ka sana sa sarong syudad matutok. Pag personal na interest ba, may plano pala kumandidato bilang mayor. Dahil man akong problema duman sa pagkandidato. Alagad, kunyan man, ano ini,
So bako reparohon na maray. Tamay nagre-reparo man baga. Dawa si saya putunta, ang coverage kang congressman, lalo na party list, buong Pilipinas, bako sa na dyan sa kung saan ka may intensyon na magkandidato bilang alkalde. Bako man yan, okay man si Kagawad Pido, si Councilor man si Kong Pido, dakol ini yung natatabangan, nahiling man. Pero ang punto ko, pag abot digdiyo sa tubig, pag-abot sa tubig, sabayan man ang kataning kan syudad kan Ligaspi na problema man sa tubig. Tan nagkapirang daraginyos, binuto man ang ako Bicol. Yo, ang ako Bicol maurag na party list, dakol ang natutuwangan. Day akong masabi diyan. Takon sa pagtabang man sana, day ka nang masabi sa gabos na party list. Iyan ang visible sa tao, sa mata kan tao, lalo na sa mga Albayano, lalo na sa mga Bicolano, na nakakatabang. Ining pigi-istorya ko about Kong Pido, iba man ini. Yo, kaya pasensya na po kayo, kamo, Kung Pido, di akong masabi sa mo, isaro lang, iyan lang na pag-abot sa tubig. Diyan ka man, tawi man ng atensyon, ang daraga, ta congressman ka po ngunyan, bago ka baban mayor. Okay? Di ba? Iyon na. Ako na ngayon bala dyan sa daraga. Salamat tabi kong Pido. Good morning tabi, boss Ayay. Nagilamaw baga? Magilamaw ta si ginindo ang paturuwal-tuwal kan Sunflower Boys. No problem. It's better late than never da bagatabi. Boy, it's better late than never. Basta kumusta mo ako sa Tropa Pips, Sunflower Boys. And kay Miss Rosalino Villas Peñalba. Good morning, friend. Arandar Bicolandia, Spring Mandigdi sa Bilog na Castilla. Anong spring? Spring Mandigdi sa Bilog na Castilla. Ano so, spring? Ginamitan mo naman ako kay mga pandiurag na terminolohiya. Anyway, nagigets kong dikit. And syempre, mabuhay ang Pards FII. Tropa Pips pa yan sa Castilla. Ang napigapod pirming serbisyo publiko, bakong perwisyo publiko. Ang iba kaya, excuse me, ang nagigibo ka iba, perwisyo publiko, pero ining Pards, kunya nene, serbisyong publikong tunay. Good morning kay buddy, kay Major Alex Raposon, dyan sa Hulo Sulo. Sa Patikol, Hulo Sulo. Matakot na assignment mo pa de. Siring, bakong spring. Bika, ayun na, good morning friend, Arandar Bicolandia, siring mandigdi sa Bilog na Castilla. Kopya. Pati siya nag-iulog. Yung baga, yung kunan, spring digdi sa Bilog na Castilla. Okay. So, iyo yan. Kung kaya tig-touch ko ng kunyan yan na topic ko, kaswapon na kunyan ini, na putol. O yan na naman. Diyan pa sana sa social media, grabe ka nang makukuang, grabe na kitang makukuang mga kunyan, istorya. Pero sabi ko nga, day magdoon kimaray sa social media, bako yan reliable source. Kung baga, basihan ta sa naki mga istorya. Okay. Ni public advisory, importante. Basahon ko, okay? Public advisory, lockdown. Ang sabi dito, to maximize the implementation of COVID-19 risk management measures
And based on the assessment of the situation, the Legazpi City COVID-19 Task Force advises the temporary total lockdown of the following: SM City Legazpi Administration Office Team A dyan sa Barangay Bitano. Kundi lockdown nindong gabos, saro sa nang bis, ma-disinfect man sa nagayon. Eco Sizen Corporation, ground floor BPO building, Embarcadero de Legazpi, Barangay Victory Village South. Tripin Vision Cable TV, JB Alegre Street, Barangay Tula-Tula. City Engineering Office, Electrical and Building Inspection Sections, Don Miguel Lopez de Legazpi Boulevard, Barangay Dapdap. The closure shall take effect today. Kasuha po nini, June 7, 2021 to give sufficient time for the disinfection of its area and or premises and the completion of contact tracing and testing of close contacts. The services of the above-mentioned establishment offices shall resume once the contact tracing and close contact testing is fully completed. A notice will be posted for the lifting of the lockdown. Okay? All sectors allowed to operate during the time of... Deko na, putol na. Okay, so iyan tabi ang mga minasunod na lockdowns effective kasuhapon, asin ang pagbukas kayan, taganing makabalik ang serbisyo, mapaaram na sa nagiraray, na Syudad kan Legazpi sa panginginot ni Alkalde Noel Rosal. Okay. Yan ang mga advisory. O di pa, risk classification, albay. Ano na ini? Ay nakaan? Ano ang reaction mo sa sinabi ni Senator Gordon na tanga di umano ang ayaw magpabako? Ay, sus Marius, grabe man. Nakasabot sana ang nabo magpabakuna, tabi senador, bakong tanga. Ang tanga, kamo, tabing paparaburuan na nga ni kamo. Sige pa ang tango, ang nagatango, tanga. Taraman mo, paswabo man. So nakasabot lugod, balistad na talaga ang mundo. So nakasabot lugod, di yung tanga. Kaya abo yan, taday sigurado. Ay, indasay mo. Ugaring talagang pag-eleksyon, nagiging tanga talaga ang tao. Pag-eleksyon, nagiging tanga ang tao. Kaya, pero ngunyan, so abo magpa-eleksyon, bako yan tanga, nakasabot sana. Nagiging tanga pag-eleksyon. Tagigiribo nindong tanga. Eyaw. Kamutabi kamutabi man daw ang magkomentar kan sinabi ni Senator Gordon na tangadaan na bu magpa-vaksin. Kamo man daw mga parantabay ang taram. Pulis at 4 na iba pa huli sa kasong robbery extortion sa Apalit, Pampanga. Nakuha sa kanilang higit 800,000 cash na posible umanong nakolekta nila mula sa mga truck driver o ano nga ran ini, mapatampa naman ini o kay Chief PNP. Ano na kamo, pera de los obos na pulis. Dahil ka mo natatakot, mag-ibo ka yan. Dahil ka mo natatakot kay Chief PNP Eliasar. O Chief, burugti naman tabi nga ni ini, tampaan naman. Pasupog. Yugon mo, naralang kawunan sweldo nino, nag-extort pa ka mo. Ay, Diyos ko Lord. Pero nakadamay pa rin. Sabi yung tapang ang sala, sabi danin da, ang sala kan sarong pulis, bako sala kan bilog na kapulisan. Tama. Pero nakadamay pa rin. Tan sulot kay ni, pag sinabing pulis, bakong makirad ka man bilang pulis. Kaya ako pag minabarita ko kisiring kay ni,
iinutan ko na tabi kay Fuera de los Obos. Tan mga midbid kong pulis tultol. Ini yung mga lamadang na ini kung bako ini yung talaga mabisyo, may pigbubuhay na ibang pamilya. Tan sweldo kayo ni sa original. Depende. Kung ang original mabuoton, dahil man kilabot, kung tawan si datawan, ang nagiging original good. So, di ba? O, ini remate ini. Sigurado ini kay General Eliazar. Bala ka mo kan boy nindo. Day kamo ki day kamo nagagiribo nin matanos. Kagayo na kan sweldo nindo. Day na lamang matios na iyan talaga dapat karapat dapat man talaga. Kainto kontra unon ako kan sinirilduan kamo nin kunyan. Dalos duroble lalo nan military. Karapat dapat ban talaga. Lalo na ngani sa mga military. Yaon dyan sa bulod. Masurti ngani kamong mga pulis. Ta pulis ang nalaogan nindo. Takon military, nagaturopar, ang pamilya kaiyan, tibad sa sambulan, bihira pa. Samantalang kamong mga pulis, pag sulnop kan aldaw o kaya 24 hours duty, 24 hours off, masisirip na nindo ang pamilya nindo. Nagiribo pa baya. Sa military, bihira ka kaini. Dahil lamang. Ako kinabaritaan pang militaring nagibo kaini. Diyan ta mapapahiling Hilingan nindo. Ang PNP, 4-year course, graduate. Sa military, 72 units sana, pwede ka na maglaog sa military as enlisted personnel. Kaya dyan ako natubod man, na pag-abot sa training, talagang yaw na ang disiplina. So, dahil man ako nagtataram na training kan police, maluya. No, di pigtataram ko, ang training kan military, mauragon. Magkuya, boy. Konsibo, boy. Di ba? Nabungkaras pa sana. Ako pa, no. Piyong pa, ang mata. Kung sa madaling sabi, muraw-muraw pa pala. Nakikig ka sa nakang programa. Anyway, thank you very much. Good morning, ya Pards. FII Castilla. Sabi ni Miss Rosalie Inoveas Peñalba. Nagataralsik na naman ang liwoy ni Gurdog. Basta man sana na makatabil. Gurdog. Nagiging tanga kung eleksyon, bako sa eleksyon. Tama ka, boy. Jesus, wariyos no nga tao ini. Palibasa nasa poder, mga mayaman, kung ano na sanaan gustong taramon sa satuya, itataram. Ay, hindi lamang. Ala, sige. Ang digdi naman kita daw masirip sa iba. Minsan, masirip mo sa may masisirip kang comment sa ibang monitor. Tulo kaya ang piyagamit kong monitor. Minsan, dahil dahil ko nababasaan sa ibong